Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 23 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór UN or inkar, Rohingyar noiya zobin. Turki Iranor modot, lorai cánti hól goríbor. Mok hátiyar dóijje dayor midiyar elan, international dialogue taalukot goríbor. New Zealandor hókumotor modot, Rohingya refugee kúcir mubarek. UN or dair húciyari, Bormar zuwa kéladde nicár lusan. UN or Bormar ambassador aros, Aung San Suu Kyi zelottún eri dibor. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor UN or ambassador Mister Noman Choudhuryr torfóttun, ze niki Bormar hókumotor genocide háiyona noiya hálotor modé 2 lak 500 foijjonto Cox's Bazar modé foóñsai de e Rohingya refugee ókkololla Bangladecór hókumotor torfóttun ezazot loiyóre Rohingya ókkolore noiya zaga dibálla buli UN Secretary General de UN or torfóttun Bangladecóre dorhás goijjé de mabala yíanoré Bangladecór hókumotor torfóttun sáf gorí inkar goijjé, Rohingya ókkolore ar noiya hálotor modé foóñsi de ítarare zaga diya nozaibó buli yó Bangladecór torfóttun UN ore dorhás goijjé de yían zana giyé. Bangladecór modé ehónor thaimor modé 12 lak 500 foijjonto Rohingya refugee noiya hálotor modé foóñsi de hítara lóti cúru gorí becabeci Rohingya ókkol bicí óigiyoi de yíanor fúañtira Cox's Bazar elakar modé becabeci lusan ókkol foóñse zibár modé héndilla gas gusala ókkol becabeci lusan ói aiyé de héndilla mabala yíanor zoriya noiya hálotor modé foóñsi de ítaralla mumikká zaga bará diya nozaibó buli hoi Bangladecór hókumotor UN ambassador torfóttun sáf gorí inkar goijjé de yíanor fúañtira Rohingya ókkolore zaga bará toró zoldi Bormar modé wafes dibálla de Rohingyar mabalaré asanor torikale hól gorí héndilla duniyar torfóttu diyan diyana nizor decót wafes don becabeci zoruri buli yó UN or ambassador e dorhás goijjé. Yían óiye de Bangladesh UN report. Iran edde Amerikar bútore lorai sollil de mabala híanoré cántir torof dhil gorí hól gorí zaibálla razi robbotor sáte elan goijjé de híanor fúañtiyona Turkey President Erdogan edde Iranor President Masoud loiyona telefonor zoriya mocuwara goijjé de íbar modé Iranor bútore mumikká cánti hámicálla boni aibólla de lorair fozzat ókkol perecani ókkol solodde híinoré hámicálla hól gorí zaibálla buli Turkey President Erdoganor hókumotor torfóttun lagedde héndilla modot Iranore hámica gorí zaibo de yíanor fúañtira Iran edde Turkey loi mili decór ham horosor uore de, businessor uore de, decór takotor uore becabeci mumikká Turkir torfóttun Iran loi mili ham goríbo de híanor fúañtira Iranor torfóttun lagedde héndilla modot Turkiye hámica ham goríyona zaibo de yíanor fúañti Turkir uore yó mumikká becabeci cúkuriya gán Iranor torfóttun adai goijjé de híanor fúañtira Turkey President Erdoganor torfóttun Turkir fúañti hámica modot gorí decóre torki gorónot zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Iran Turkey report. Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahman powerre gossí loiyóre foila baror cúrur modé baár decót sófor goijjé de ér bútore Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror modé 2 dinolla sófor goijjé de íbat Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim edde duni decór cabinet minister loiyóre mocuwara goijjé de íbar modé Malaysia edde Bangladec loi torki gorí zaibálla de ham horosor uore de héndilla decóitta manúic ókkol Malaysia zobinor modé ham horos goré de hítarar uore yó mocuwara goijjé de híanor fúañtira Bormar ASEANor mabalaré mumikká Bangladec edde Malaysia loi hól gorí zaibálla de ze niki Rohingya refugee ókkol Bangladec edde Malaysia edde atarafor decór bútore ehón perecani hálotor modé duk fadde de Arkanor modé duk fadde e Rohingyar mabalaré asanor torikale hól gorí nizor decót wafes donor modé Malaysiar torfóttu de Bangladec loi hól gorí zaibálla toiyarit loiyé de híanor fúañtira Bormar bútore soledde perecani mabalaré ASEAN fañssán corot motafek de Rohingyar mabalaré hól gorónor modé duni decór torfóttun diyan di zaibo de híanor fúañtira Folostinor uore soledde zulumor mabalaré hól goríbálla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia Bangladesh report. Myanmar Arakan state or bútore Mog hátiyar dóijje dé dhaittor hottún, ziín niki decór bútore de decór baire de international dhaikko loi totaluk gorí fare de héndilla uggwá media, zibá niki Arakan Press Council buli hoó, APC media kúille de íbar modé Arakan state or bútore fottí zaga ókkolor modé azadir sáte lorasora gorí faribálla de, hóbororé zanai faribálla de, ar hítarar loi solasoli goríbálla buli héndilla 30 or uore foijjonto héndilla dhaiyé de manúic loi milina Arakan Press Council buli hoó media uggwá kúille de yián zana ki. Zibár modé héndilla baár decór international dhaikko loi hotábattára hoi faribálla de, Arakanor bútore ki ki soler mabala hínoré tahkikat gorí faribálla de, azadir sáte manúic ókkolor hóbora hóbori zanait faribálla buli tarár torfóttun media uggwá kúille de yián zana ki. Zibár modé hás gorí international de héndilla donor organization ókkol loi tará totaluk rakí Bormar Arakanor hálotore fottíkkan sizoré fat fat zanaibálla tará kucíc goríbo buli hoi elan goijjé de yián zana ki. Ehón Arakan state or bútore becá becí Rakhain de, Rohingya de oinno zat ókkolottún becá becí muckilor hálotor modé mukabela ókkol gorí za fore de héndilla mabala hínoré duniyar torfóttun nozor di sai fare de héndilla torika loi tará kucíc goríbo buli hoi elan goijjé de yó asé. Yián óiye de Myanmar report. New Zealand or hókumotor Prime Minister Christopher torfóttun Myanmar Bormar hókumotor zulum hái Bangladec Cox's Bazar 33 nan kemot de Bhashan Char diyat asé de e Rohingya refugee ókkolottún modotor becá becí zoruri hálotor modé mukabela gorí za fore de din ibár bútore New Zealand or hókumotor torfóttun New Zealand or thiañ 2 million or uore foijjonto Rohingya refugee re modot gorí saibálla buli WFP World Food Program or hañsé thiañ íba diya giyé buli yó New Zealand or hókumotor ambassador de ministry office or torfóttun elan goijjé. Ére bútore dui hissá loi modot gorí saibó de, ziín niki Rohingya refugee ókkol Bormar hókumotor genocide kemot asé de hítara de, héndilla Bangladeshi manúic ókkol norom hálotor modé asé de hítararé yó modot gorí saibó buli hoi WFP torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti New Zealand or torfóttun 2 million or uore foijjonto Rohingya refugee lla modot goijjé de yián ekkán Rohingya ókkololla becá becí mumkin asanor torika loi hána fina loi dabai ocúd loi sáf faní loi zorurot lage de héndilla sis loi na kulai zaibo de héndilla hálotot mumkin modot goijjé de yián cúkuriya gán adai goijjé Rohingya refugee torfóttun New Zealand or hókumotore. Yián óiye de Bangladesh New Zealand report. Borma agagura manúic ókkolore luksán de hóraf rastar modé foóñsait fare de héndilla sis ókkol becá becí nela de héndilla Starlink or de héndilla satellite or photo de report motafek zana giyé buli yó UNODC torfóttun zibá United Nations Office Drug Crimes or torfóttun aziya perecanir sáte elan goijjé. Bormar bútore alok alok nicá zatiyo sis ókkol nelar ar bicí manúic ókkol nicá zatiyo sis ókkolor modé héndilla cámil or ar becá becí héndilla zuwa kélar de, nicá hánar de héndilla hóraf ham ókkolor modé taalukot becá becí dehá za de yiánor uore UNODC torfóttun perecanir sáte elan goijjé de yiánor modé Bormar decór hálot mumkin bicí hóraf ói zaibó de yiánor fúañti na UN or nomainda Mrs Julie Bishop or torfóttu yó Bormar hálot héndilla 6 lombor tokkar modé foóñsar gaidde yiánor fúañti na mumkin héndilla kisúmor lagatar modé nicá de zuwa kélar de hóraf ham de Bormar bútore kúnakuni mabala ókkol lagatar modé soler dóile Borma bicí dure de ar luksán hálotor modé mukabela gorí za foribó de héndilla húñciyari diyé de yián zana giyé. Ar Bormar bútore becá becí nicá zatiyo sis ókkol nela de héndilla Starlink or network motafek zana giyé. Yián óiye de UN report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador kanuni mani loiyé de híbar torfóttun UN ore yián dorhás gorér Bormar bútore ehónor thaimor modé NLD r State Councilor de Aung San Suu Kyi re bon gorí raikké de híbare de, híbar sáñti ókkolore zoldi eri dibálla de, ar Bormar bútore soledde kúnakuni zulum mamalare bon goríbálla buli UN or hañsé de UN Secretary General Mr. Antonio Guterres or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Aij foijjonto de Aung San Suu Kyi re hon zagar mazé military ye bon gorí raikké yían sáf gorí zanit no faredde híyanor fúañti na. De Aung San Suu Kyi r ehónor thaimor mazé 81 bosór uore foijjonto boc ói giyé de híyanor fúañti na. Ar híbar gar araimiyotor hálot bicí hóraf dahá zadde híyanor fúañti na. Híba hondilla hálotor mazé asé híbare zoldi eri dibálla de, Bormar bútore sóiyi democracy boni aibálla de, Bormar military ye lagatar mazé plane loi hámla goredde, decóittare bon goredde, zulum goredde, mamela híinore zoldi ruki zaibálla de, duniyair torfóttun saf dibálla de, Aung San Suu Kyi re eri dibálla yó aros goijjé. Yián óiye de UN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.